Hello students, how are you everyone? Today we are going to discuss emission spectrum of hydrogen atom and failure of Rutherford's model from your plus one chemistry book, chapter Structure of Atom. So first of all, question arises, what is spectrum? When a beam of light from sun is passed through a prism, it splits into a series of color bands known as rainbow of colors: violet, indigo, blue, green, yellow, orange and red, remembered as Vibgyor. A similar spectrum is produced when a rainbow forms in the sky. The prism bends the light of different wavelengths to different extents. The red color with the longest wavelength is deviated the least, while the violet color with the shortest wavelength is deviated the most. The splitting of light into series of color bands is known as dispersion, and the series of color bands is called as spectrum. In this spectrum, there is continuity of colors, that is, one color merges into the other without any gap or discontinuity, and such a spectrum is known as continuous spectrum. ਸੋ ਬੱਚਿਓ, ਜਦੋਂ ਸਫੇਦ ਲਾਈਟ ਪ੍ਰਿਜ਼ਮ ਵਿੱਚੋਂ ਲੰਘਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਉਹ 7 ਰੰਗਾਂ ਵਿੱਚ ਟੁੱਟ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਜਿਸ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਵਿਬਗਿਓਰ ਦੇ ਨਾਲ ਯਾਦ ਰੱਖਦੇ ਹਾਂ। ਸਾਰੇ ਹੀ ਕਲਰਸ ਦੀ ਵੇਵਲੈਂਥ ਵੱਖਰੀ ਵੱਖਰੀ ਹੋਣ ਕਰਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਡੇਵੀਏਸ਼ਨ ਵੀ ਅਲੱਗ-ਅਲੱਗ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਪਰ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਕਲਰਸ ਨੂੰ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਉਹ ਸਾਰੇ ਹੀ ਕਲਰ ਇੱਕ ਦੂਸਰੇ ਵਿੱਚ ਮਰਜ ਹੁੰਦੇ ਹਨ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਇੱਕ ਕੰਟੀਨਿਊਅਸ ਸਪੈਕਟਰਮ ਦਿਖਾਈ ਦਿੰਦਾ ਹੈ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਇਸ ਸਪੈਕਟਰਮ ਨੂੰ ਕੰਟੀਨਿਊਅਸ ਸਪੈਕਟਰਮ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਸੂਰਜ ਦੀ ਰੋਸ਼ਨੀ ਤੋਂ ਬਣੇ ਸਪੈਕਟਰਮ ਦੇ ਉਲਟ ਐਟਮਸ ਦੇ ਸਪੈਕਟਰਾ ਕੰਟੀਨਿਊਅਸ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ। ਸੋ ਆਓ ਅਸੀਂ ਐਟੋਮਿਕ ਸਪੈਕਟਰਮ ਬਾਰੇ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹਾਂ। The spectra of atoms consist of sharp, well-defined lines or bands corresponding to definite frequencies. There are two types of atomic spectra: emission spectrum and absorption spectrum. Emission spectrum are obtained when the radiations emitted from substances that have absorbed energy are analyzed with the help of spectroscope. It consists of lines of definite frequencies and thus called line spectrum or discontinuous spectrum. ਬੱਚਿਓ, ਐਟੋਮਿਕ ਸਪੈਕਟਰਾ ਦੋ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਹੁੰਦੇ ਹਨ, ਇੱਕ ਐਮਿਸ਼ਨ ਸਪੈਕਟਰਮ ਤੇ ਦੂਸਰਾ ਐਬਜ਼ੌਰਪਸ਼ਨ ਸਪੈਕਟਰਮ। ਐਮਿਸ਼ਨ ਸਪੈਕਟਰਮ ਵਿੱਚ ਕਿਸੇ ਸਬਸਟੈਂਸ ਦੁਆਰਾ ਐਮਿਟਡ ਰੇਡੀਏਸ਼ਨਸ ਨੂੰ ਡਾਇਰੈਕਟਲੀ ਐਨਾਲਾਈਜ਼ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ with the help of spectroscope. The pattern of lines in the spectrum of an element is characteristic of that element. In other words, each element gave a unique spectrum irrespective of even the form in which it is present. It is for this reason that the line spectra are also regarded as the fingerprints of atoms. ਐਮਿਸ਼ਨ ਸਪੈਕਟਰਮ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਓ ਅਸੀਂ ਐਬਜ਼ੌਰਪਸ਼ਨ ਸਪੈਕਟਰਮ ਬਾਰੇ ਜਾਣਦੇ ਹਾਂ। When a continuous electromagnetic radiation is allowed to pass through a gas or a solution of some salt and the transmitted light is analyzed, we obtain a spectrum in which dark lines are observed in an otherwise continuous spectrum. These dark lines indicates the radiations of corresponding wavelengths have been absorbed by the substance from the white light. Such a spectrum containing a few dark lines due to absorption of light is known as absorption spectrum. ਬੱਚਿਓ, absorption spectrum ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਲਾਈਟ ਨੂੰ
ਕਿਸੇ ਗਿਵਨ ਸੌਲਟ ਸੋਲਿਊਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਲੰਘਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਤੇ ਉਹ ਸੌਲਟ ਉਸ ਲਾਈਟ ਵਿੱਚੋਂ ਕੁਝ ਵੇਵਲੈਂਥ ਆਫ ਰੇਡੀਏਸ਼ਨਸ ਨੂੰ ਐਬਜ਼ੌਰਬ ਕਰ ਲੈਂਦਾ ਹੈ ਤੇ ਟਰਾਂਸਮਿਟਡ ਲਾਈਟ ਨੂੰ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਐਨਾਲਾਈਜ਼ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਕੰਟੀਨਿਊਅਸ ਸਪੈਕਟਰਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਡਾਰਕ ਲਾਈਨਸ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦੀਆਂ ਹਨ। ਉਹ ਡਾਰਕ ਲਾਈਨਸ particular wavelength of light absorbed ਨੂੰ ਦਰਸਾਉਂਦੀਆਂ ਹਨ ਤੇ ਇਸ ਤੋਂ ਅਰਾਈਜ਼ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਐਬਜ਼ੌਰਪਸ਼ਨ ਸਪੈਕਟਰਮ। ਬੱਚਿਓ ਆਓ ਅਸੀਂ emission spectrum of hydrogen atom ਬਾਰੇ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹਾਂ। The spectrum of hydrogen atom can be obtained by passing an electric discharge through the gas taken in the discharge tube under low pressure. The emitted light is analyzed with the help of spectroscope. The spectrum consists of a large number of lines appearing in different regions of the wavelengths. These series of lines are Lyman series, Balmer series, Bastian series, Brackett series, and Pfund series. Some of these lines are present in the visible region, while the others in the ultraviolet and infrared regions. ਆਓ ਅਸੀਂ Rydberg equation ਬਾਰੇ ਜਾਣਦੇ ਹਾਂ। Rydberg in 1890 given a simple formula for calculating wavelengths of different spectral lines. That formula is 1 by lambda, which is equal to nu bar, that is the wave number, is equal to r 1 upon n1 square minus 1 upon n2 square, where n1 and n2 are integers such that n2 is always greater than n1. Capital R is Rydberg's constant and its value is 109677 centimeter inverse. Here the limiting line of any spectral series in the hydrogen spectrum is the line when n2 in the Rydberg's equation is infinity, that is n2 is infinity. This will have the shortest wavelength. So if we have to note the shortest wavelength line in hydrogen spectrum, we have to put n2 is equal to infinity. For a given spectral series, n1 remains constant while the n2 varies as n1 plus 1, n2 plus 1 and 3 plus 1 and so on. Different spectral lines in the spectrum of hydrogen atom are Lyman series, which falls in the ultraviolet region. Here n1 remains constant, that is 1 in case of Lyman series, and n2 is 2, 3, 4, 5 and so on. Second, Balmer series, which falls in the visible region, has n1 value 2 and n2 is greater than 2, 3, 4, 5, 6 and so on. In the same way, Bastian series where n1 is 3, Brackett series where n1 is 4 and Pfund series where n1 is 5. It may be noted that the Rydberg equation is true only for the spectral lines of hydrogen atom or hydrogen-like ions. Hydrogen-like ions are those which contains only one electron. For example, helium positive, lithium 2 positive ion, etc. The Rydberg equation for hydrogen-like ions may be expressed as 1 by lambda is equal to nu bar, which is equal to r
1 upon n1 square minus 1 upon n2 square multiplied by z square, where z is the nuclear charge, which is equal to atomic number. For example, for helium positive, z is equal to 2, and for lithium 2 positive ion, z is equal to 3, and so on. ਬੱਚਿਓ ਆਓ ਅਸੀਂ ਰਿਡਬਰਗ ਇਕੁਏਸ਼ਨ ਨਾਲ ਰਿਲੇਟਡ ਕੁਝ ਨਿਊਮੈਰੀਕਲ ਪ੍ਰੋਬਲਮਸ ਸੋਲਵ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਪਹਿਲਾ ਹੈ, what is the wavelength of light emitted when the electron in hydrogen atom undergoes transition from an energy level with n is equal to 4 to an energy level with n is equal to 2. So, first of all, according to Rydberg equation, 1 upon lambda is equal to r 1 upon n1 square minus 1 upon n2 square. So in this equation, n1 is equal to 2 and n2 is equal to 4. And we know that the value of r is 109677 centimeter inverse. So by putting the values, 1 upon lambda is equal to 109677, 1 upon 2 square minus 1 upon 4 square in whole bracket centimeter inverse. So it becomes 1 upon lambda is equal to 109677, 1 upon 4 minus 1 upon 16 in square bracket, or 1 upon lambda is equal to 109677, 12 upon 64. So by solving this equation, lambda comes out to be 4.86 into 10 raised to power minus 5 centimeter, or in case of meter, it becomes 4.86 into 10 raised to power minus 7 meter. If we have to change the units to nanometer, then it becomes 486 nanometer. Let's see one more numerical problem. What transition in the hydrogen spectrum would have the same wavelength as the Balmer transition n is equal to 4 to n is equal to 2 of helium positive spectrum? So ਬੱਚਿਓ, ਇਸ ਵਿੱਚ ਸਾਨੂੰ ਹਾਈਡਰੋਜਨ ਸਪੈਕਟਰਮ ਦੀ ਉਹ ਟ੍ਰਾਂਜੀਸ਼ਨ ਬਾਰੇ ਪਤਾ ਕਰਨ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਹੈ ਜਿਸ ਦੀ ਵੇਵਲੈਂਥ ਹੀਲੀਅਮ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਸਪੈਕਟਰਮ ਦੇ ਬਾਮਰ ਸੀਰੀਜ਼ ਦੀ ट्रांजिशन n is equal to 4 to n is equal to 2 ਦੇ ਬਰਾਬਰ ਹੋਵੇਗੀ। ਸੋ ਪਹਿਲਾਂ ਅਸੀਂ ਹੀਲੀਅਮ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਦੀ ਉਸ ਟ੍ਰਾਂजिशन ਦੀ ਇਕੁਏਸ਼ਨ ਬਣਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਜਿਸ ਵਿੱਚ n1 ਬਰਾਬਰ ਹੈ 2 ਐਂਡ n2 ਬਰਾਬਰ ਹੈ 4। ਇੱਥੇ ਐਟੋਮਿਕ ਨੰਬਰ z ਹੀਲੀਅਮ ਦਾ 2 ਦੇ ਬਰਾਬਰ ਹੈ। So it becomes 1 upon lambda is equal to r z square 1 upon n1 square minus 1 upon n2 square. So by putting the values of n1 and n2 and z, the equation becomes 3 by 4 r. So for hydrogen atom, Rydberg equation is 1 upon lambda is equal to r 1 upon n1 square minus 1 upon n2 square. Since lambda is same in both the equations, so by equating two equations, we get 1 upon n1 square minus 1 upon n2 square is equal to 3 by 4. R and lambda is same in both the equations. This equation will be satisfied when n1 is equal to 1 and n2 is equal to 2. So that is our required answer. Our next topic is failure of Rutherford's model. According to this model, atom consists of heavy positively charged nucleus surrounded by a negatively charged electrons moving in a circular paths called orbits. According to J.C. Maxwell, a charged body under the influence of attractive forces loses energy in the form of electromagnetic radiations. Thus, electron during motion moves closer to the nucleus
and ultimately falls in it. However, this never happens. ਬੱਚਿਓ, ਰਦਰਫੋਰਡ ਨੇ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹੀ ਕਿ ਐਟਮ ਦੇ ਸੈਂਟਰ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਹੈਵੀ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵਲੀ ਚਾਰਜ ਨਿਊਕਲੀਅਸ ਪ੍ਰੈਜ਼ੈਂਟ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਤੇ ਉਸ ਦੇ ਇਰਦ-ਗਿਰਦ ਇਲੈਕਟ੍ਰੋਨਸ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਨੈਗੇਟਿਵਲੀ ਚਾਰਜਡ ਹੁੰਦੇ ਹਨ ਚੱਕਰ ਲਗਾਉਂਦੇ ਹਨ। ਜੇ.ਸੀ. ਮੈਕਸਵੈਲ ਦੇ ਦੁਆਰਾ ਅਗਰ ਕੋਈ ਇੱਕ ਚਾਰਜਡ ਬਾਡੀ ਕਿਸੇ ਆਪੋਜ਼ਿਟਲੀ ਚਾਰਜਡ ਬਾਡੀ ਦੇ ਇਰਦ-ਗਿਰਦ ਚੱਕਰ ਲਗਾਉਂਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਡਿਊ ਟੂ ਅਟਰੈਕਟਿਵ ਫੋਰਸਿਸ ਉਹ ਲਗਾਤਾਰ એનર્ਜੀ ਲੂਜ਼ ਕਰਦੀ ਜਾਏਗੀ ਤੇ ਉਸ ਦੇ ਨਜ਼ਦੀਕ ਆਉਂਦੀ ਜਾਏਗੀ। ਇਸ ਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਇਲੈਕਟ੍ਰੋਨ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਘੁੰਮਦਾ ਘੁੰਮਦਾ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵਲੀ ਚਾਰਜ ਨਿਊਕਲੀਅਸ ਦੇ ਨਜ਼ਦੀਕ ਆਉਂਦਾ ਜਾਏਗਾ ਤੇ ਅਲਟੀਮੇਟਲੀ ਉਸ ਵਿੱਚ ਮਿਲ ਜਾਏਗਾ, ਜਿਸ ਨਾਲ ਐਟਮ ਦੀ ਹੋਂਦ ਖਤਮ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਐਟਮ ਸਟੇਬਲ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਇਹ ਤੱਥ ਨੂੰ ਰਦਰਫੋਰਡ ਐਕਸਪਲੇਨ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਿਆ। Second point is, it could not explain the emission spectrum of hydrogen atom. Rutherford's model ਹਾਈਡਰੋਜਨ ਸਪੈਕਟਰਮ ਵਿੱਚ ਬਣਨ ਵਾਲੀਆਂ large number of lines ਨੂੰ explain ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਿਆ। Third is, it could not explain the distribution of electrons around the nucleus and their energies. Thus, the Rutherford's atomic model could not explain the stability of an atom and the line spectrum of other atoms. Students, I hope my videos will be helpful to understand the concepts and cover your syllabus in this pandemic. So if you like my videos, please subscribe my channel and click the bell icon for further updates. Thanks for watching.